I know he didn't. I'm in utter shock. Utter shock. This lying little boy. Oh. Hello. It's Only Friends Day. I'm so excited. This is episode 10 of Only Friends. I am so excited. Ooh, I oh, my blood's pumping, you guys. I don't know. I don't know. I don't know. Hmm. I don't know how to speak. I don't know what to expect from this episode. Like, obviously we saw in the preview what we saw in the preview, but previews can be not always what they seem. So I don't know what this episode is going to give us, but last week's episode was I felt like we were on a roller coaster with that one because I thought the whole Daddy Dan thing was going to be so epic, but I kind of feel like Nick wasn't as into that whole thing as I really wanted him to be. Like I feel like he wasn't as into it as he thought he was going to be. Like he looked a bit disappointed after that kiss. Not really disappointed, just kind of like, maybe I don't like this flavor as much as the last one. Um, so I was a little bit sad about that. And I'm also anxious because after his conversation with um, Boston, Boston was looking at Nick kind of like, And the way he was looking at that photo of him and Nick from one of the previous episodes makes me believe that maybe Boston and Nick might have a chance. I don't know. I don't know. I mean, I'm not mad about it. Obviously, they are hot together. But I really was I was rooting for Dan at the end there, but I don't know. Whatever. Um, why do I always forget this kid's name? But Chum's brother is giving me kind of like one of those people who like you sleep with them and then they just become obsessed with you like that. Not like Nick was. Like it's giving me crazy. It's giving me crazy stalker vibes. Just the way he was all sulky and went to Boston's house and was just like, let's try it just once. And Boston, this is the thing that I love about Boston. As uh not so great as his character is sometimes, Boston never lied to anyone. Okay, as red flag as Boston is, and as much as we like rag on him sometimes, Boston never lied to anybody. Said it from the beginning, and I will say it now. Boston is a hoe, and he's a proud hoe, and we love that about him. Okay, Boston said, "I'm gonna do what I'm gonna do," and if you want to come, let's enjoy the ride together. If you don't, then fine, what else? Don't expect anything from me other than a good ride, and that's it. I'm a bounce. This kid knew Boston's MO before he even went there because obviously his sister's best friends with Boston, so they all know this, right? But for him to go in there and be like, oh, or he was staying outside Boston's house and Boston kind of yelling at him. Boston never lied to anyone, so I'm scared for him a little bit. A little bit. Because of this kid, like I think he's gonna do something crazy to Boston. And also I think Boston is probably gonna try and get Nick back. Yeah. And I would have loved to have seen like the three-way between Nick, Sand, and Ray because that would have been just juicy to see. Just for the eyes alone. It didn't have to go anywhere, just for that one night, just to see it. um yeah. So Nick and Dan may not be a thing. Nick and Boston may be a thing. Boston and Chum's little brother may be explosive. So let's do that in this episode, hopefully. Top and Mew and Boeing. Someone
in the comments. I haven't read all of the comments from last week's episode. I'm really, really sorry. I've just been really busy. But I did see some of them, and someone in the comments said that Boeing is probably Top's therapist, and like that's why he called him and was like, I don't want to take the pills, kind of thing. Because I assumed he was calling Beam to get the other kind of substance, you know? Uh, and I like when I was like, therapist makes sense. Also, just out of the box thinking theory, which I love, because I did not, under any circumstances, did I think maybe it was his therapist. It could be. It could be. Like, what if that's his therapist? Um, I when I saw the episode, I was like, is this Sand's ex? Is it his ex? And all the theories just like rolling around in my mind, and all the edits that everybody has been making on Instagram, like using clips from Not Me of Yoke and Graham, and saying that maybe Boeing is Sand's ex, but I don't think he is. Like, a part of me is just not. I'm not committed to that theory anymore, that Boeing is Sand's ex. I don't know if Sand's ex is gonna make like an appearance, because it just doesn't. I don't know. It's too late in the game for him to like show up now, right? And for him to be like closer to Top than he was with Sand, because they kind of made it seem as if it was just like it did. They didn't really make it seem like he left Sand to be in a relationship with Top, which is what it would have had to have been for Boeing, if it is Boeing, for Boeing to be coming back and trying to like help him out when he's feeling anxious and things like that and not able to sleep. So I don't think that Boeing is Sand's ex. I think it's probably somebody else. And if it is somebody else, I kind of hope maybe we get to see that person. But I honestly, I don't think that we have the time in the drama for Sand's ex to show up now. Like, I mean, unless it is Boeing, I don't know. But anyway, there's that. I feel sorry for Mew, because he's just gotten to the point where he's I think he trusts himself to go talk to Top. Like, the whole situation with him and Ray was just a joke. Like, he wasn't into it. We know he wasn't into it. He was using Ray. I'm so glad that he himself admitted that he was using Ray. And the fact that he didn't really have any kind of feelings when Ray, when everybody was telling him about Ray and Sand, um, while he was with Ray. Like, I think Yo said something to him. Um, he didn't really care. Like, I think somebody else said that, that, oh God, what did they say? That he didn't. It's more like when he found out that he was with Sand, it was more like a best friend supporting his friend to go after the guy he likes, which is it looked like that. That's why the conversation was so calm. Like, but you can already see the tension in Mew the second Top opened the door and Bowen was standing next to him. And from the preview, again, I know we can't trust the previews, but from the preview, we know that he's going to be a bit upset that Boeing is still going to see Top. So yeah, this episode, I've been waiting a week to see it. I want to see if Ray is gonna go to rehab, if he's gonna try and talk his way out of it, because that crying scene at the end there, I don't know. Like, in the last episode, there was that moment where I was like, I have been saying from the beginning that Sand needs to take care of Ray and hold his hand and, take care of him. But there was that moment last week where I was like, nah, Sand needs to step back and Ray needs to handle his shit for a minute. Just like talk to Mew and all that stuff.
So now that's all out of the way, the whole Mew situation. I'm back on board with Sand helping Ray to kind of recover from his addiction, go to rehab and stuff like that. But I feel like Ray isn't going to go easily. And yeah, again, as I said last week, we know that they have at least one more big epic fight to come because we saw it in the trailer and we haven't seen it yet in the show. So I'm scared, but I'm also excited because I just get those feelings from this show. I think I've spoken for a very long time now, so I'm gonna press play. All right, so this is episode 10. Let's go. มึงคงไม่ได้เจอกูแล้วล่ะกูมาให้มึงเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายโชคดีนะมึงรู้ป่ะชีวิตกูแม่งไม่เคยต้องยอมใครขนาดนี้มาก่อนเลยวะกูก็ไม่เคยข้างรักใครจนขับรถมาไกลขนาดนี้เหมือนกันพี่ถ่ายผมบ้างเนี่ยผมยังไม่เก็บไว้ This kid scares me. เอาเสร็จแล้วนะคีย์การ์ดก็มี He scares me. จะกดทำไมOh, he, bro, he do be looking good though. Give me some answers. Give me some answers. มาอยู่เป็นเพื่อนอะเขารู้ว่าเราอกหักแล้วนอนนี่ด้วยใช่ปะแต่แค่นอนนะไม่ได้มีอะไรกันนะไม่ได้ถามอะเราอยากบอกอะแล้วนี่มิวมาทำไมเหรอก็แม่เอาของมาฝากอะเดี๋ยวกลับละ Oh no. นี่มิวกำลังจะให้โอกาสเราแล้วใช่ไหมให้โอกาสอะไรอีกอะท็อปท็อปต้องพาแฟนเก่ามานอนที่ห้องอยู่เลยแต่สำหรับเรามันไม่มีอะไรอะเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ Okay, so he definitely is his ex then. Is he Sam's ex as well? Oh god. มิว I hope not. มิวสำคัญที่สุดอยู่แล้วงั้นต้องไงอะให้เราไล่เขากลับเลยไหมไม่ต้องอะเราไปเองดีกว่าแต่เราอยากให้มิวอยู่ไงเราเลือกมิว Ever since last episode, I've been feeling more and more sorry for Top. And I didn't think that day would come. I really didn't. เราคิดถึงมิวนะ But he really did. He's proven himself to have changed, ish. Ah, sir. อาหารพร้อมแล้วครับ He's so damn pretty. เรากลับละ อย่าเพิ่งดิมิวเราทำอาหารไว้เผื่อมิวด้วยอยู่กินด้วยกันก่อนดิท็อปเขาเล่าเรื่องมิวให้เราฟังไว้เยอะเลยนะเราอยากรู้จักมิวมากกว่านี้ Can we trust this situation? I will.กูไปหาข้อมูลมาให้มึงแล้วพวกสถานบำบัดทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดอ่ะมีหลายโปรแกรมให้เลือกเลยนะเว้ย Look at his face. He ที่ไม่เหมือน can't. รีสอร์ทเลยนะเว้ย He does not look like he wants to go. ไม่เอากูไม่ไป Okay. กูไม่ได้ติดเหล้าขนาดนั้นในแซน Oh God. กูอยากหยุดกินเมื่อไหร่กูหยุดได้ มึงจิบเหล้าอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะเรียกไม่ติดมึงกลัวอะไรอยู่อะหรือมึงทำตัวประชดพ่อมึงให้เขารู้สึกผิดเรื่องแม่มึงเหรอมึงต้องกล้ายอมรับปัญหาก่อนนะเว้ยมึงถึงจะแก้ปัญหาได้อะ มึงเป็นจิตแพทย์อะมานั่งวิเคราะห์กูอะมึงไปจัดการปัญหาของตัวเองโน่นในแซนขนาดเรื่องพ่อมึงอะมึงยังไม่กล้าบอกเขาเลยมึงเป็นลูกเขาอะ แล้วยังไงวะกูขาดพ่อกูไม่เคยมีปัญหาแต่มึงขาดเหล้าอะ
มึงดูมือมึงดิ เริ่มสั่นแล้วเนี่ย กูพูดนิดพูดหน่อยมึงก็ใช้อารมณ์แล้วว่างๆมึงลองไปตรวจค่าตับบ้างนะ กูว่าสูงพอกับอีโก้มึงอะไร He's not wrong, bro. กูถามมึงจริงๆเหอะมึงได้อะไรจากการที่กูเลิกเหล้าอะมึงถึงวุ่นวายกับกูแบบเนี้ย Oh, his dad did put him up to it, didn't he? Oh God, somebody did say ไป that. ร้องเพลงหน้างานศพมึงอะ Oh, did he just say what I ถ้า think ไม่ he อยากไป just ร้องเพลง said? หน้างานศพมึงอะ Oh, that's a horrible thing to say, but it's true. But I think maybe that person who said it in the comments, can't remember which video. I think it was on the last one. I don't know. Anyway, somebody said that Ray's dad put Sand up to trying to put him into rehab, and it looks as though maybe it was, and I think maybe that's what the big fight is going to be about. Somebody else said that. I'm just saying what they said, so I'm not trying to steal your idea or anything. But I think that's it, because look at the way he brought up the whole situation with the mom and the dad, and we already know that Ray has a very volatile relationship with his father from what we saw that one time when he was in hospital. So this is kind of oof. But what he just said just then, where Ray said, "What do you get out of it?" and he said, "At least I don't get to sing at your funeral." My soul, that touched me, because he's right. He's, if you keep drinking the way you are, bro, and doing the other stuff, that's where you're headed. Because even look, he's having a discussion about how he's not an alcoholic, sitting there in the middle of the day with a drink in his hand. มิวกินได้ไหม โอเคเลย Even if it wasn't, ขอโทษทีนะ I'd เรา eat ไม่รู้ it ว่ามีแข because ก you มา made it. เราก็ทำอาหารรสชาติแบบพี่ท็อปเขาชอบแหละ Oh, ไม่เป็นไร รสชาติมันก็กลางๆอยู่แล้วอะ is Boeing trying to help, or is he trying to like worm Don't his need- way back in? ดีกันแล้วใช่ปะ So, I don't know. I don't know what vibes I'm getting from him right now, other than his heart. ดีใจนะท็อปมันโทรมาน้อยกับเราใหญ่เลย บอกว่าคนนี้รักมากทำยังไงดีผิดไปแล้วร้องไห้ใหญ่เลย นี่ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกอย่าเวอร์เลย เมื่อตรงไหน ยังบอกอีกนะว่าคนเนี้ยรักมากไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อน แต่เอาจริงๆ พอเจอมิวจริงๆเราก็เข้าใจแหละ หน้าตาน่ารักซะขนาดเนี้ยสเปคท็อปมันเลยนะ อัปเกรดจากเราไปเยอะเลย มาเราตักให้ I don't know what Boeing's trying to do. I'm scared. Especially with this music. Oh God, don't smile at me that way. I'll give you my bank account if you ask me. เป็นไงบ้างนิก โอเคไหม นี่พี่แดน พี่ต้องดูก่อนนะ คือผมอะลองดีไซน์คร่าวๆแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะตรงกับบีฟที่ลูกค้าให้มา You guys, I can't hold in my excitement. This is the scene from the trailer where they kiss. Okay, so let's see if Nick responds to Dan better than he did in the last episode. Maybe I'm overthinking and it wasn't what I think. So let's see if he responds to him in this when they kiss, because we know they're gonna. พี่ว่าก็ใช่แล้วนะ แต่ว่าพี่อยากให้นิกเติมตรงปีให้มันดูเป็นสีขาวเพื่อมีออปชันให้ลูกค้าเลือกเพิ่ม ตรงอื่นพี่ก็ไม่ติดเลยพี่ชอบ ได้เดี๋ยวผมลองดู โทษทีอันนี้ที่ให้อยู่ดึกกับพี่ทุกวันเลยอะพอดีพี่ว่าพี่มันเป็นคนบ้างานอะ โหพี่ไม่เป็นไรเลย มีพี่ดีซะอีก
มาเติมฝันให้ผมด้วย ไม่งั้นผมก็อยู่ไปเรื่อยอ่ะ แล้วก็เรื่องที่พี่ Here we go. จูบวันนั้นพี่ขอโทษนะ พอดีว่าเหล้ามันดายปะ โหพี่ไม่เป็นไรเลยเรื่องนั้นอ่ะ ชิลก็ตามฟิลอะนะ Ah, ตามฟิลคือคือไงอ่ะ คือจูบก็แบบไม่ต้องคิดอะไรเงี้ยหรอ ร้ายเหมือนกันนะเราอ่ะ โอ้โหพี่แดน พี่อย่ามาทำอ่อนเลย พี่ก็ร้ายเหมือนกันนั่นแหละ oh. แต่เอาจริงนะพี่ ผมว่าเราจะจูบกัน Hego. หรือมีอะไรกันอ่ะผมว่าไม่ต้องสนใจหรอก สุดท้ายเดี๋ยวก็แยกจากกัน Aw, puppy. แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นกับทุกคนนะ แต่พี่ก็ไม่จัดหรอกกับคนที่เขาแค่อยากสนุกอะ Ah. พี่ไม่รู้นะว่านิกไปเจออะไรมา หลังจากมีเซ็กซ์เสร็จเขาอาจจะทรีนิกไม่ดี แต่สำหรับพี่ทั้งจูบแล้วก็เซ็กซ์ถ้าเราทำกับคนที่เรารู้สึกดีด้วยอะมันโคตรจะดีเลยนะ Oi. I love Dan. Oh my god. Are they gonna do it in this office? Ah. Ah. Oh. Tattoos. Oh my god. Go away, Fly. Why are you always here? Okay. So from that, I don't know if if Nick isn't into it. He seems into it. He seems very into it. And what Dan just said. But I don't know. Is Nick gonna go back to Boston? I don't know. I don't know. Because if Boston's like, hey, come back, I honestly believe that Nick would for sure go back to him. เตือนปะ ไม่เอาอะ คำนึง Listen, Sand can't say no to anything Ray says. Not one thing. If Ray was like, walk on glass. Why? Because I want you to. Go ahead. He'd do it. He would do it. I mean, I would too. I would เรื่อง too. รีแฮบอะ I ain't gonna lie. กูทำให้มึงได้นะ Ray is all kinds of... ยังไขอะไรวะ makes me shiver. ก็ทั้งบอกว่ากูขี้ขาดอะทำให้กูดูหน่อยดิว่าคนกล้าเขาทำกันยังไง มึงกล้าไปหาพ่อมึงแล้วบอกว่ามึงเป็นลูกเขาปะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูกับพ่อกูอะ เอ้า ก็กูอยากรู้ไง This right here is the perfect example of what I was just saying. Sand will say yes to literally anything Ray asks him to do. He's been saying since the beginning, oh, I don't need him to know. I don't need him to know I'm his son. Blah, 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 blah. I don't care. I don't need him to survive. Blah, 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 blah. This man right here is saying, go see your daddy. He looks like he's arguing now, but we all know he gonna go. คนนี้เขากล้า คนนี้เขาไม่ขี้ขาดเนี่ยเขาทำกันยังไง ที่มึงไปหาพ่อมึงที่บาร์บ่อยๆอะก็มึงก็อยากบอกเขาไม่ใช่เหรอ แต่มึงก็ไม่กล้าไง ใช่ไหม กล้าเปล่า ได้ดิ เดี๋ยวกูทำให้ดู
See? It reminds me of Ack. How, spoilers if you haven't seen the eclipse, I hope you've seen it, but how Ack always used to just, he was always kind of fighting with Ayan, like, no, I'll do this, I'll do that, I don't care, blah, blah, blah. And he always had an argument for everything. He could always talk his way out of anything Ayan said to him. It's kind of similar. It's kind of similar, this this thing between these two. How Ray's like, oh, here, do this thing, and even though he doesn't want to, he'll be like, fine, I'll do it, just to prove you wrong, I'll do it. It's, I miss Ack and Ayan. And I love Ray and San, but I do miss Ack and Ayan. Here we go. Bro, I'm telling you, Boston's joystick is ทำไมมานั่ง magic. ทำอะไรคนเดียวเนี่ยทำไมไม่ขึ้นบ้าน Oh, Come in, Mom. sister. Is he gonna tell Tell me about her? it. มึงยังเสียใจเรื่องไอ้แพลวอยู่เหรอ Nope. มีอะไรเนี่ยเล่าให้กูฟังได้นะเว้ย ไม่ใช่เรื่องนั้นนะแค่ออกมาจากผู้หญิง ผมไม่ตายครับ แล้วมันเรื่องอะไร กูเสียใจนะเว้ยที่มีอะไรเนี่ยมึงก็เล่าให้แต่ไอ้ตั้นฟังไม่เคยเล่าอะไรให้กูฟังเลยอ่ะ กูอยากรู้จริงๆว่ามันจะหนักหนาขนาดไหนมึงเล่ามาดิ ถ้าผมบอกเจอะเจห้ามด่าผมนะ กู Oh. ไม่ด่า มึงเล่ามาได้เลยเว้ย ผมกับพี่ตั้นเราไปถ่ายรูปโป๊อะ Wait. What the fuck did he just say right then? ผมกับ What the fuck? Oh, I'm sorry, I don't mean to swear. I'm trying very hard not to swear on here, but what the actual did this kid just say? He's evil. I know he didn't. I'm in utter shock. Utter shock. This lying little boy. Oh. กับพี่ตั้นเราไปถ่ายรูปโป๊อะ ฮะ จริงเหรอวะ No. ใช่ Lies. เมื่อคืนวันฮาโลวีนอะเขาชวนผมกลับบ้านเนี่ยเราก็หลอกให้ผมมีอะไรด้วย The disgusting แล้วก็ให้ผม lies. ถ่ายรูป บอกว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะ Ugh. คือมึงกับไอ้ตั้นคือมีอะไรกันแล้วเหรอวะ แต่ผมเมามากอะผมจำอะไรไม่ได้เลย แต่พี่เขาเป็นคนเริ่มก่อนทุกอย่างเลยนะ แล้วมันขู่ผมด้วยอะ มันบอกผมว่าให้ผมไม่มีอะไรกับมันอีก Oh my god. ทำตามที่มันพูด Wait. Ah! มันจะปล่อยลูกผมอะ I hate this kid. ไม่รู้ทำไงแล้วอะอายว่ะผมอายว่ะเจ๊ ไม่เป็นไรเว้ย มึงไม่ต้องอาย เดี๋ยวเรื่องเนี้ย กูจะจัดการให้เองเว้ย Ooh, I hate you. I hate you. Ooh, you little you. Oh, I hate him. I hate him. Now, don't get me wrong. I was saying how I wasn't too worried about Boston. You know, I was like, oh, I'm a little bit worried about Boston. I am terrified for him right now. I am terrified of Boston because, as I said at the beginning, Boston never lied to anybody. Boston always told the truth. You know, we may not like his style of doing things, but he never lied to anyone. He never took advantage of anyone. He never did what this child, not a child, he never did what this fool is saying he did. Do you, like, just take a second to digest what he's just said.
these kinds of lies can ruin people's lives. Boston isn't the nicest person in the world, but bro, he does not have, like, he doesn't deserve to have his life ruined like this. This ruins lives. These kinds of lies. And it's disgusting as well, because it just makes it harder for people who have been in a situation like this with people who do things like that. It makes it harder for them to get believed, because there are so many people who tell these kinds of lies and people listen to them. But then when someone tells the truth, people are like, you know what? That one over there was lying. Maybe this one's lying as well. It's a terrible thing to do. It's a terrible, disgusting, awful thing to do. I hate this freaking kid. I hate him so much. Oh my god! Can you imagine? I remember at the beginning when I was like, I never thought I was gonna feel so sorry for Top, or I was gonna have sympathy for Top. Bro, I never in a million years thought I was going to be feeling this kind of sorry for Boston. Like, I wanna protect him now. Like, the way I'm willing to walk on glass for Ray, I'm willing to walk on glass for Boston right now, because homeboy never did like anything wrong. He never lied to anyone. He never did anything to anybody without their consent. Wait, with yeah, he I feel so. Oh, I hate you, you lying piece of shit. I knew he was going to try and drag Boston down, but I didn't think it was going to be like this. I didn't think he was going to lie and be like this. I thought he was going to like stalk him or something and like be obsessed with him. But this is not what I was expecting. Not at all. ไอ้เชี่ยนี่มันจะเฮี้ยสุดที่ตรงไหนวะกูว่าแม่งเฮี้ยแบบอินฟินิตี้ว่ะ แฟนเพื่อนน้องเพื่อนแม่งเอาไม่เลือก สำหรับกูอะไอ้ตั้นแม่งไม่ใช่เพื่อนกูอีกต่อไปละ Wow. And here's the thing as well. I feel so sorry for like these three, because they're obviously being lied to, but like, if my younger sibling came to me and said somebody did this to them, I'm believing them straight away. So I can't even be mad at her right now for being angry with Boston. I cannot even be angry with her. And you know she's not my favorite person. I can't even be mad at her, because anyhow, anybody in my orbit, friend, family member, acquaintance came to me and said, someone did this to me, show me where they are. I'll go. Point them out to me. I'll go and have words with them. So I feel sorry for them, because they're now gonna like jump to some conclusion, but I feel extra sorry for Boston because they still hadn't forgiven him from the whole Top thing. I'm scared to press play. I feel sick. I really do. Like, oh god. น่ารักมาก Oh god, and he's in here taking pictures of somebody. What? เฮียตั้น มึงมาทำเฮียอะไรบ้านกูเนี่ย And even when he tells the truth, they're not gonna listen to เรื่อง him. ที่มึงเอาน้องกูไง น้องมาเล่นในห้องก่อนได้ไหมครับ พี่ขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึงครับ Ay. มึงหลอกคนมาถ่ายรูปโป๊อีกแล้วเหรอ รูปโปเฮียอะไรกูถ่ายพอร์เทรต มึงถ่ายน้องกูด้วยใช่ปะ Oh god. มึงนี่เฮียเนาะหลอกเอาน้องกูแล้วยังมาแบล็กเมย์น้องกูอีก มึงพูดเฮียอะไรของมึง กูไม่ได้หลอกเอาน้องมึง น้องมึงเอามาขอนอนกับกูเอง แล้วก็เป็นคนขอให้กูถ่ายรูปให้ด้วย แล้วก็ไม่ได้โปเฮียอะไรเลย กูไม่เชื่อ ไอ้ตอมมันชอบผู้หญิงมาตลอด มึงนี่แหละทำอะไรมัน กูไม่ได้ทำอะไรมัน อยู่ดีน้องมึงก็อยากร้องผู้ชาย กูก็แค่สนองให้ แต่นั่นมันน้องเพื่อนไงไอ้ตั้น ไอ้เล่มึงถามอะไรอินโนเซนต์จังวะ ไอ้เฮี้ยเนี่ย อะไรหายใจได้มันก็เอาหมดเลย Oh god. รูปอยู่ไหน มึงไปเอามาให้กูดิ
my god. Oh. มึงทำกับน้องกูอย่างนี้ได้ไงวะ น้องกูมันเครียดมากเลยนะเว้ย เชื่อม มึงฟังกูก่อน น้องมึงเป็นคนขอให้กูถ่ายรูปนี้ กูไม่เคยกะจะเอาไปให้ใครดู กูกะจะให้มันด้วยซ้ำ กูยืนยันคำเดิม ว่ากูไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อน กูเฮี้ยไว้เชื่อม แต่กูไม่เฮี้ยพอที่กูจะแบล็กเมย์ให้ใครมาเอากับกู แน่ใจเหรอ กูให้พูดอีกที มันไม่ได้เกี่ยวเว้ยว่าใครเริ่มก่อน น้องกูเว้ย Mm-hmm. มึงเห็นมันมาตั้งแต่ปี 1มึงออกไปจากโปรเจกต์เลยนะ Oof. แล้วมึงก็ไปหาทางจบเอาเองแล้วกัน ส่วนพวกกูจะลืมว่าเคยมีเพื่อนแบบมึง Ay. Not this smug look. Oh god, Mew. Mm-mm. I really feel sorry for Boston. Someone find some evidence somewhere that that little runt was lying. Please.มาทำไมอ่ะ แค่อยากมาให้แน่ใจอ่ะ ว่าเรายังมีโอกาสอยู่ จริงๆท็อปรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าเรายังรักท็อปอยู่อ่ะ มียังรักเราอยู่จริงเหรอ Bro. Everybody can see that. ก็รักด้วยเกลียดด้วยอ่ะ เข้าใจปะแล้วแบบไหนมันมากกว่ากันนะ Even if he loved you more than he hated you, the fact that he hates you is not good. Even if it's the smallest percent. จริงๆมิวไล่เรากลับเลยก็ได้นะ ถ้าเกลียดจนไม่อยากเห็นหน้าเราแล้วอะเราสัญญาเลยว่าต่อจากนี้อะไม่ว่ามิวจะไปที่ไหนอะมิวจะไม่มีวันเห็นหน้าเราอีก เดี๋ยว แล้วถ้าเราให้โอกาสท็อปอะเราจะมั่นใจได้ไงว่าท็อปจะไม่เฮี้ยอีกอะเราพูดอะไรไปตอนนี้มิวคงไม่เชื่อ แต่เราจะพิสูจน์ให้มิวเห็นว่าเราจะไม่ทำให้มิวเสียใจอีกแน่นอน เราจะไม่โกหก ไม่ปิดบัง ไม่นอกใจแล้วเรื่อง Boeing อะไม่มีปัญหาใช่ปะไม่มีปัญหาแน่นอนมิว เชื่อใจเราได้ Okay, we trust Boeing. โอเค ถ้าท็อปเพี้ยอีกอะเราก็ถือว่าเราโง่เองแล้วกัน ที่เชื่อท็อป Not this smile on his face right now. Woo. I mean, deserved. ขอหน่อยแล้วกัน
I hope his phone's waterproof. Oh. เป็นพ่อมึงเหรอ แม่กูบอกมา กูก็เลยลองไปหาข้อมูลดู แล้วก็รู้เนี่ยว่าเขาเป็นนักดนตรีอยู่ที่นี่ มึงมาที่นี่ก็บ่อยอ่ะ แต่มึงไม่เคยคุยกับเขาเลยเหรองี้มาทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ กูเหมือนเห็นอะไรบางอย่างของกูในตัวเขาอะ นักดนตรีอะเหรอ แล้วจริงๆมีเรื่องพวกความโรแมนติกด้วยนะเว้ย มึงลองดูเขาเล่นดิ เฮ้ยแซนเขามาแล้วอะถ้ามึงกล้าบอกเขาอะกูยอมไปรีแฮบให้เลย Oh God. กล้าเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง พี่เล่นเก่งมากเลยนะครับ ผมมาดูพี่เล่นที่นี่ประจำเลย ขอบคุณมากครับ ผมเลนะครับ อันนี้เพื่อนผมชื่อแซน มันโม้ให้ผมฟังไว้เยอะเลยครับว่าพี่แบบเล่นเก่งมากผมก็เลยมาดูอะ น้องก็ชมเกินไป พี่ชื่อซันนะ น้องก็สนุกกันให้เต็มที่ พี่ไปก่อน พี่ครับ มีอะไรเหรอน้อง ผมมีอะไรจะบอกครับ Oh God. This is mean. Don't make him do it. This is a คือ mean. จริงๆแล้วผมอะ เพื่อนผมมันอยากเรียนเป่าแซกกับพี่อะครับ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นน่ะ พวกเราต้องมาตอนกลางวันนะ แล้วพี่จะสอนให้ ครับ ครับ พี่ไปก่อนนะ ขอบคุณมากนะครับ Let me tell you, I love Ray, but he can do some mean What's that? things What am I, sometimes. กูกำลังจะบอกเขาตามที่มึงต้องการแล้วไง ก็กูเห็นแล้วว่ามึงกล้าทำอะแต่กูอยากให้การตัดสินใจของมึงว่าจะบอกหรือไม่บอกอะเป็นเรื่องที่มึงทำเอง ไม่ใช่ให้กูต้องบังคับ Oh God, you really do be pushing buttons, sir. แล้วอย่างนี้คือ มึงจะยอมไปรีแฮบอยู่ใช่ปะ ใช่ดิ เพื่อมึงไง ไม่ใช่เพื่อกู เพื่อตัวมึงเองนั่นแหละ ฉันขอไอ้แก้วที่เป็นแก้วสุดท้าย ก่อนที่กูจะเปลี่ยนเป็นเลคนใหม่ Oh. ชน ว้าว รอบนี้เป็นคำถามในหมวด World นะ เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ ภูมิศาสตร์การเมืองประวัติศาสตร์อะไรมาหมดขุดความรู้สมัยเรียนสปชขึ้นมาอีซายมึงเตรียมตัวแจกนะ ใครตอบถูกรับไปเลยช็อตหนึ่งโต้นไหนชนะ กูลดให้ไปอีกครึ่งหนึ่งค่าเหล้าคำถามแรกมา จงบอกชื่อเมืองหลวงประเทศออสเตรเลีย แคนเบรา แคนเบอร์ราถูกต้องเสิร์ฟเลยมือเหมอขาประจำขาประจำ ไปต่อไปเลย เดี๋ยวเรื่องดิ้งอะเราจัดการให้ นี่ถ้าเราต่อคงผิดนะเนี่ยคิดว่าเป็นซิดนีย์มาตลอดเลย ซิดนีย์มันเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดอะแต่มันไม่ใช่เมืองหลวง มาต่อนะ จงบอกชื่อเมืองหลวงตุรกี อังการา มึงมั่นใจเปล่าถูกต้องโอ้โหนี่มึงกะจะไม่ให้ใครตอบเลยหรือไงมิวต่อมาจงบอกชื่อเมืองหลวงบราซิล เรโอเดจาเนโร เรโอเดจาเนโรผิดค่ะวะมึงตอบผิดแล้วมิวไม่ใช่ข้างหลังยังไง ผมขอตอบได้ไหมครับ Sir, I want to eat you. คนหล่อจะอนุญาตอยู่แล้ว บาซิเลียครับ เมืองหลวงของบราซิลชื่อบาซิเลีย บาซิเลีย เป็นคำตอบที่ถูกต้องให้
คนหล่อใส่แว่น1 ช็อตไป I always thought it was Rio as well. I'm not even gonna lie. เข้าใจแหละมึงตอบว่าลีโออ่ะมันเป็นเมืองดัง แต่ลีโอก็เคยเป็นเมืองหลวงมาก่อนนะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนไปนานแล้ว Okay. Boeing, I don't know if I can trust you, but boy, I wanna คืนนี้เราขอเล่นด้วยคนดิ take a bite. ชอบมาเล่นควิดไนท์กับแฟนเก่าเราที่นี่บ่อยๆอ๋อ เราไม่หมายถึงท็อปนะ เราหมายถึงแฟนเก่าคนอื่นนะ Him, bitch, it's him. It's Santex. Wait, we don't actually know yet. ไม่ Let me ทำ know. ซ้ำซากหรอก มากูวัดเลยนะกูวัดเลยอันนี้ข้อนี้นะตอบไปได้มึงเตรียมตัว จงบอกชื่อเมืองหลวง ประเทศไทย กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกพบนพรัต นพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิตสกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ เฮ้ย พวกมึงแม่นมาก เอาไป2 ช็อตมึงให้2 ช็อตเลยทรายเก่งทั้งคู่เลยวะ ท็อปนี่มีแต่แฟนฉลาดๆนะเนี่ย I'm sorry. Top's eyes. Hold on. ท็อปนี่มีแต่แฟนฉลาดๆนะเนี่ย We should. he's went. Shut up. This is hilarious. I'm นี่ dead. มีแต่แฟนฉลาดๆนะเนี่ย I can't do it. Tom's eyes keep going. This is hilarious. This is the most funny thing I've ever seen in my life. My man's eyes went, oh god. I'm crying. What is Boeing doing? Is he... I'm like, is he... Like, what's he do? Is he trying to help or is he trying to make it worse? I do not know at this point. I'm loving it though. I am loving it because Top looks like he's about to... What's that word? Combust. Like he's about to self-combust. Oy, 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 oy. Oh, okay. One more time. I want to see those eyes roll. Look, watch. Oh, shit. Oh! Ah! Did he like it? Oh, Burrow, did you accidentally like his picture? Snipping. Ah! Boing! What is this man doing? He's definitely not trying to help. He's doing something bad. He's doing something bad. Say no. This won't end well. I mean, it will for me, because I'm liking the drama. ฝากไอ้หยองมันด้วยนะ มันชอบดูการ์ตูนมาตั้งแต่เด็ก ตอนแรกป้าก็ว่ามันไร้สาระ ไม่คิดว่าโตขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ไปทำการ์ตูนกับคนอื่นเขา โหป้าเลิกเรียกหยองได้แล้วอายพี่แดนเขา ไม่ต้องห่วงเลยครับป้าหยองอะเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวผมพาโกอินเตอร์เองป้า พี่แดน เอาเขาเดี๋ยวเนี่ย ไม่ต้องขับเลยป้าเข้าหนังร้านไปเลยไป โอ้ถึงเวลาก็ไล่ป้าเลยนะ ไปเลยป้าเดี๋ยวดูเอง เอา แล้วไปไล่ป้าทำไมเนี่ย ป้าชอบทำให้อายอยู่เรื่อยเลยอ่ะนี่ถ้าพี่เจอผมเมื่อก่อนนะพี่ก็แกล้งผมเชื่อดิผมไม่เคยจีบใครติดเลย แต่ก็ไม่มีคนจีบด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็หล่อแล้วนี่ว่าแต่ตอนนี้อะ
ไปจีบใครหรือว่ามีใครมาจีบหรือยัง just you ผม modify ตัวเองมาขนาดเนี้ย ก็มีบ้างแหละ งั้นพี่จีบด้วยได้ปะ ที่ออฟฟิศคืนนั้นอะยังไม่ชัดอีกเหรอ oh พี่คะหูฟังอยู่ตรงไหนอะคะ ooh อ๋อ ช่องนี้ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยว พี่กลับออฟฟิศก่อนแล้วกัน อย่าลืมส่งงานนะ ครับ เจอกันครับพี่แดน จริง oh here we go here comes the drama oh now him looking him up and down like this Boston ไอ้ตัน มีอะไรวะ Is Boston gonna ask Nick to spy on Choom's brother to prove that he's innocent? Wouldn't that just be the cherry on top of all of this mess right now? Boston's gonna go to Nick and be like, I need to borrow your wiretap that you put in my car that one time so I can prove my innocence to this, you know. Oh, please, God, I'm begging you right now. Let that be it. Because that would just be so cherry. And his jealousy right now is even more so. Like 2 cherries on top. รุ่นพี่กูที่เขาจ้างทำงานอะ Boston jealousy is สมัยพอดีอะ so sweet to me. Wait, what did he just say? แนะนำหน่อยดิ A phone case? Is that what he said? กูได้เคสโทร I had to come back and check twice. This one I said, I want a new phone case. Boy, don't lie. Don't even. Don't lie. แนะนำหน่อยดิ What is this lie you're telling right now? You don't usually อยู่ lie. ล็อกนั้นอะ You know why you came here. Don't lie to him. I don't know anyone who goes into a shop to buy a phone case. Order that shit online, bruh. You're มึง lying. อยากได้แบบไหนอะมึงว่าแบบไหนสวยอะแบบนี้ก็ได้นะ ดักดูเหมาะกับมึงดีอะ งั้นเอานี้แหละ เปลี่ยนฟิล์มให้กูด้วย กระจกแบบเดิมใช่ปะ แบบไหนก็ได้อะขอที่ทนหน่อย กูไม่ค่อยรักษาของ งั้นวันหลังมึงก็ใช้ระวังหน่อยดิ ของบางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้นะเว้ย Ooh. Yes. The metaphors are metaphoring อาจจะมีดูแล today. ดีๆแล้วกัน These two. Boston. มึงต้องรีบก็ได้นะ วันนี้กูไม่ได้ไปไหนอะ Because he got no friends. He's got all the time in the world. Did Boston bust his phone the way San did that time? Just to get Ray to... I mean, not Ray. What's his name? What's his name? Nick. To touch it. เราดีใจนะ ที่ท็อปยังเก็บโมเดลที่เราซื้อไว้ให้ ตั้งโชว์ด้วย อย่าเอาคืนปะล่ะ เอาได้นะ ไม่อ่ะ ให้แล้วก็ให้เลยดิ
นี่มิวเขาก็ถามอยู่ว่าโมเดลนี้ของใครอะแล้วท็อปตอบไปว่าไง ก็บอกไปตรงๆว่าของแฟนเก่าอะเราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้ว แล้วนี่คบใครเกิน3 เดือนหรือยัง ยังทำสถิติอยู่หรือเปล่า ก็ไม่มีหรอก แต่กับมิวนี่ไม่แน่นะ เรามั่นใจว่าถ้าเขาหายโกรธเราเมื่อไหร่อะเราคบกับเขาได้เรื่อยๆเลย โบอิงขอบใจมากนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนอะโบอิงก็เป็นเพื่อนที่เราคิดถึงเสมอนะ คิดถึงแค่ตอนนอนไม่หลับหรือเปล่า นี่ ก็เราตกลงกันตั้งแต่วันที่เลิกกันแล้วไง ว่าจะเป็นความสบายใจให้กันอะ ตอนนี้ก็แสดงว่าท็อปสบายใจแล้ว ไม่ต้องมีแล้วใช่ปะ เราแค่ไม่อยากทะเลาะกับมิวอีกอะไม่อยากเสียโอกาสไปแล้ว Oh, I feel cold watching these two have a conversation right now. คนไข้เริ่มดื่มเหล้าตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ก็ดื่มเรื่อยๆอะหมอ ที่บ้านใครมีประวัติดื่มเหล้าหรือว่าติดเหล้าไหมคะ I'd say so. หมอจะถามอะไรผมเยอะแยะเนี่ย จะให้ผมทำอะไรก็บอกมาเถอะหมอ มันเสียเวลา โคตรน่าเบื่อเลย ให้กูทำอะไรก็ไม่รู้ตั้งนาน เอาหน้ามึงมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเปล่าวะ มึงมารีแฮบกับกูปะกูจะได้ไม่เหงาไง สัตว์กูไม่ได้ติดเหล้ากับมึงด้วยนะเว้ยทำไมกูต้องมาด้วยวะ แล้วก็เอาจริงๆนะ ชีวิตนี้กูยังไม่เคยติดเลยอะ ติดกูไง มึงอะติดกู ทุกครั้งที่เจอกันนะ มึงเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหากูก่อนตลอดเลย เหรอ อืม แต่ถ้ากูติดมึงเนี่ย กูไม่ต้องไปบำบัดใช่ปะกูติดไปได้ตลอดชีวิตเลยใช่ไหม สัตว์เละ Oh my god, I love them so much. เอ้า ไอ้คิดเลยคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะแล้ว ก็กูติดมึงไง อาการข้างเคียงก็คือต้องกอดต้องหอมตลอดเวลา แบบนี้ พอแล้ว มึงคอยดูนะ ถ้ากูเลิกติดเหล้าเมื่อไหร่อ่ะ กูจะมาติดมึงแบบ full time เลย Oh, sir. เราเอาต้นไอวี่มาให้ He actually he's actually there. ความหมาย Oh my god, what is this? แทนความรัก แล้วความซื่อสัตย์ Mew. What are you doing, ขอบคุณนะ sir? แล้วที่มานี่กะเอาต้นไม้มาให้อย่างเดียวเหรอ เราเห็นว่ามิวชอบต้นไม้เหมือนกันในไอจีอะเราแค่อยากเป็นเพื่อนกับมิว I don't think Mew wants to be your friend, Boeing. Look at Mew's face. He's Bye-bye. not into it. เราขอเป็นเพื่อนกับมิวได้ไหม ได้ดิเห็นจะเป็นไรเลย เป็นเพราะว่าเราเป็นแฟนเก่าท็อป เราเลยกลัวว่ามิวไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา กลัวเราเมาท็อปคืนน่ะ แล้วอยากได้คืนไหมอะ ไม่เอาอ่ะ เบื่อแล้วขี้เกียจเป็นยานอนหลับให้มันแล้วอ่ะ คนอย่างท็อปอะนะ
เห็นแก่ตัวจะตาย เรายังคิดอยู่เลยนะว่าคนดีๆแบบมิวอะทำไมถึงเอามันเป็นแฟน จริงๆ เราก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอก ไม่ดีได้ยังไง เราได้ข่าวว่าท็อปมันเอาเพื่อนมิวเลยนะ เราโคตรนับถือมิวเลยอะที่กลับไปคบกับมัน นี่หลอกด่าเราปะเนี่ย เปล่าเราแค่คิดว่ามิวน่าจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้ คนที่ทำให้มิวนอนหลับสนิทโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแฟนตัวเองกำลังเอากับใครอยู่ Oh God เลิกได้หรอว่าแฟนท็อปเหอะ อ้าวงั้นก็แสดงว่าโสดอะดิ อ่ะ งั้นเราก็มีสิทธิ์ใช่ปะ ไหนบอกไม่อยากได้คืนไง He's talking about you. เราไม่ได้หมายถึงท็อป I don't think he means it though. Mew, don't do it. เรารู้นะว่าท็อปเป็นหลักแรกของมิวอะคงตัดใจยาก แต่มิวยังมีตัวเลือกดีๆเหลืออยู่อีกเยอะนะ Don't do it. Boeing มาถามจริงเหอะ ที่มานี่ต้องการอะไรอ่ะ He wants to mess with your ง่าย mind. ไปไหม ไม่คิดจะสั่งสอนมันสักหน่อยเหรอ Oh, sir, what are you doing right now? Stop it. Don't do it, Mew. What happens if this is my last drink? I don't need a drink. Babe. Don't do it.ๆ รับไปเถอะนะ ไม่ต้องเกรงใจอะยังไงเนี่ยพ่อก็คงต้องขอความช่วยเหลือจากเราอยู่อีกอะ I will. This is it. This is it. This is the fight, you guys. เฮียไม่ต้องเคาะดัง It's gonna happen. ไอ้เฮียเดี๋ยวประตูห้องกูพัง ไอ้เฮียเดี๋ยวประตูห้องกูพังหมดอะไรของมึงวะ มึงเป็นอะไรเนี่ย มึงฟืดฟัดอะไรมา เอฟเฟกต์จากการเลิกเหล้าเหรอ Oh. ที่มึงไซโคให้กูไปรีแฮบอ่ะ ก็เพราะพ่อกูจ้างใช่ปะบอกกูมาดิ พ่อกูจ้างมึงใช่ไหม เขาให้มึงเท่าไหร่อ่ะ เขาจ้างมึงแพงปะบอกกูมาดิ บอกกูมาดิ บอกกูดิ ไอ้เลมใจเย็น ใจเย็นเฮียอะไรอ่ะ Ego. เขาจ้างมึงใช่ปะบอกมา มึงบอกกูมาดิ บอกกูมาดิ เขาจ้างกู ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ตั้งแต่วันที่มึงขับรถชนแล้วเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละ
ที่ผ่านมามึงหลอกกูหมดเลยใช่ปะที่ผ่านมาทั้งหมดที่เรามีความสุขกันที่เราไปเที่ยวด้วยกันมึงหลอกกูหมดเลยใช่ไหมทั้งที่จริงแล้วมึงแค่อยากได้เงินจากพ่อกูอะ Oh no, มันไม่ that's เกี่ยว not อะไรกับเรื่อง true. เงินเลยเว้ยที่กูทำทุกอย่างไม่เป็นเพราะกูแค้น มึงหยุดตอแหลดิมึงแม่งก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินอะ กูถามมึงจริงๆนะเลยมึงคิดแบบนั้นจริงๆใช่ปะมึงคิดว่ากูไม่มีศักดิ์ศรีเลยเหรอวะ ดิที่มึงหลอกให้กูไว้ใจที่มึงหลอกให้กูตายใจที่มึงเอากับกูมึงแค่หลอกกูว่ามึงอยากได้เงินอีกก้อนหนึงจากพ่อกู I don't like seeing my children fight. Stop. Stop it. ไอ้เล่ถ้ามึงจะคิดแบบนั้นนะกูแล้วแต่มึงเลยนะเว้ยแต่กูแค่อยากให้มึงรู้เว้ยว่าที่กูทำอ่ะเพราะกูเป็นห่วงมึงจริง เป็นห่วงกูเหรอเป็นห่วงกูเหรอมึงจะร้องไห้เหรอแซนมึงจะร้องไห้เหรอมึงไม่มีสิทธิ์ร้องไห้คนที่ร้องไห้มันต้องเป็นกูคนที่เสียใจมันต้องเป็นกูไม่ใช่มึงแค่เป็นห่วงกูเหรอ เหล้ามึงวางอยู่บนโต๊ะน่ะมึงอยากให้กูเลิกเหล้าแต่มึงเสือกทำเหล้าขายมึงว่ากูอยู่กับมึงแล้วชีวิตกูจะดีขึ้นปะแม่งมีแต่จะเฮี้ยลงอ่ะ I have always had an issue with the fact that Sand is still making the booze. And even when they went to see his dad earlier and they both had a drink in their hand and I'm like, bro, aren't you trying to get him to quit? Why you got a drink right now? And why Ray got a drink right now? And he's like, oh, this is my last drink. I had issue with that then. I didn't say anything because I was caught up in the moment, but I'm remembering it now. But I always did have issue with the fact that Sand makes alcohol and weed cookies and things like that. Like, it doesn't really make sense for him to be like, go to rehab, but he's out here still, you know, doing the things that are bad for Ray, even though technically he, like I've been saying, he's not his mother or father, so it's not his responsibility to look after Ray, but you know what I mean. You know, he obviously cares about him, but hey, this was so hard to watch. I mean, I'm glad it happened now because at least we know that their fights are done. Hopefully. I made something that can't be heard, so I could be alone, so I could be alone. I carry my mother's name. คิดว่าเธอจะลองดูไหมเมื่อรักไอ้คนอย่างฉันมิวนิดมิวเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยนะ ไปแอบซ้อมมาตอนไหนเนี่ย คนเรามันก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดปะ ถ้างั้นมิวอยากไปเล่นเซิร์ฟบ้างไหมล่ะ เราอยากไปภูเก็ตหรือไม่ก็เขาหลักอ่ะ จะได้ไปเที่ยวกับมิวด้วย สนใจไหม ไว้ก่อนละกัน ช่วงนี้เราไม่ค่อยอยากวางแผนอะไรยาวๆอ่ะ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอีก หมายความว่าไงเหรอ อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ก็ไม่มีอะไรหรอก
เราก็แค่ไม่อยากคิดเพ้อเจ้ออะไรไปไกลอ่ะเป็นแฟนกันไปวันแบบนี้ก็ดีนะ He sounds the way he did when he sounds the way he did when hold on something's my eye. Ow. He sounds the same way he did when he was like, you know, I really like the way you sound when we do it. Or no, the way you sound when you have sex. He's giving me that vibe right now, like he's about to do something really awful. ถือว่าทำลายสถิติท็อปแล้วปะ เป็นแฟนกันไม่ต้องนับวันนับเดือนหรอกคบกันไปเรื่อยๆมีความสุขอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าถ้ามิวอยากไปไหนทำอะไรมิวบอกเราได้เลยนะเดี๋ยวเราพาไปสวีทกันจังเลยนะสวีทกันจังเลยนะ You see that happy trail? Because I'm happy to see it. And that V. Y'all, they put this on the internet for me to look at, so I feel no shame right now. Oh. Just give me one more second. นะเอ้า Boeing Why does he sound so happy to see Boeing? นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ขอโทษทีนะพอดีรถติดนิดนึงอ่ะ Oh, look at ยัง top. ไงเราก็ต้องมาแหละ Oof. นิวสาชวน He's giving him the side eye again. You guys, what's happening? เราคุยอยู่กับ Boeing อ่ะ เห็นบอกว่าจะไม่เล่นเวกบอร์ดกัน ก็เลยชวน Boeing มาด้วย He's เขา giving ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ he's giving them both side eye. เราต้องมีปัญหาเล่นหลายคนก็สนุกดีนี่ แต่ก่อนเราก็มาเล่นกับท็อปบ่อยนะ ท็อปเนี่ยเป็นคนสอนเราทรงตัวด้วย แต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยเผลอๆเราเก่งกว่าแล้วมั้ง Oh. Wait. I don't know. I think right now my mind is tripping over itself. What if Boeing is trying to get back at Top for, I don't know, breaking him and stand up? I know this is probably not the case, and my mind is literally just going blah, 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 blah. But what if that's the case? And Boeing told Mew that that's what happened with him and Top, and obviously it's what happened with Mew and Top. So now they're like conspiring against Top. Oh my god. แข่งกันได้นะท็อป Boeing เรายังมือใหม่ Bro, why is your head in the way? Move. I could have seen both of those hot naked men together. ต่ออีกรอบปะ พอดีเราเพิ่งขึ้นมาขอรอบนฝั่งแล้วกัน Not them smiling so sweetly at one another. โอเค Ay. ถ้าตกจะทิ้งแล้วนะ ไม่ทิ้ง Oh, something bad's gonna happen to you, bro. These two are up to something. They are up to something. Look at him. You better be suspecting. แฮงอยากอาบน้ำด้วยกันเหรอ เหมือนแต่ก่อนตอนที่เราคอนเซ็ปต์ไง ถ้าแบบนี้ต้องการอะไร ไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ หึง หวง ไปหามิวที่ห้องรับหลังเราแบบเนี้ยมันไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะ กลัว คิดว่าเรากับมิววางแผนทำอะไรกันเนาะอย่าคิดมากดี ก็แค่คนสองคนคุยกัน ชอบอะไรมันเหมือนกัน What are those common interests? Just the plan? จริงๆเถอะที่เข้ามาคุยกับมิวนี่ต้องการจะแก้แค้นเราใช่ไหม Yes. ตอนแรกก็กะเอาสะใจ คุยกับมิวนี่ต้องการจะแก้แค้นเราใช่ปะ How is this human being real right now? Look at that deep curve of his V, y'all. Oh. They put this on the internet for me to see. Okay, this is free. I didn't go looking for it or anything. This is just here.
All right, so I'm gonna say again, I feel no shame. Don't try to shame me into thinking this is wrong for my eyes to be enjoying this right now because I feel no shame. This is that. Look at that deep V, y'all. Are you seeing it? Do you see that? Oy. ตอนแรกก็กะเอาสะใจอะนะ แต่พอทำไปทำมา เราเริ่มชอบมิวแล้วว่ะท็อป คนดีๆแบบมิวอะไม่ควรมีแฟนเห็นแก่ตัวแบบท็อปเลยนะ จะคั่วเขาสัก3 เดือนแล้วทิ้งเขาไปเหมือนตอนที่คบกับเราปะหรือยังไง จะกลับไปเอาเพื่อนเขาอีกหรือเปล่า อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเราจูบกับมิวแล้วนะ ที่เหลือก็รอให้เขาตัดสินใจเองแล้วกัน เขาจะได้รู้ว่ายังมีคนดีๆเหลืออยู่อีกเยอะ Yo, where did Boeing come from? Where did this man come from in the last 3 episodes to create all this havoc? I love it. Oh, Boston. กินเบียร์ทุกคนได้ปะ มาทำไมเนี่ย ก็มากินเบียร์ด้วยไง Is Nick gonna get revenge for Boston because of what that other kid did? เป็นไรนะ See, he loved you so much. Don't He can tell that something was wrong. กูถามดีๆ เป็นไร People telling lies on him. เพื่อนไม่ครบ ก็สมควรแล้วปะวะ มึง Not ทำ for กับ the เขาข reason นาด you นั้นนะ think. Not for that reason, bro. ถ้ามึงจะมาทับถมกูมึงกลับไปเลยไป ขอโทษ ไม่พูดแล้วก็ได้ ทำไมทุกคนถึงเกลียดกูวะ ทำไมกูถึงหยุดทำเหี้ยๆจากคนอื่นไม่ได้วะ บางทีมึงก็อาจจะอยากถูกรักก็ได้นะ แต่มึงคงทำไม่เป็น แล้วทำไมมึงยังรักกูอยู่วะกูเหี้ยใส่มึงขนาดนั้นนะเว้ย Last time I'm pausing, I promise. At the beginning, when I said Boston didn't do anything wrong, I shouldn't have said that. He did do wrong things. What he didn't do was lie. The things he did wasn't nice. I mean, technically, they weren't... I mean, a part of me is like still wanting to say he didn't do anything wrong simply because he didn't lie. Like, everything he did, he was honest about it. But it wasn't nice. Okay, yeah. It wasn't wrong, but it wasn't nice. What he did to Nick wasn't nice. It was hurtful and, you know, it just wasn't a very good thing that he did. But I think the reason why I'm defending him right now is because he never actually lied. And I think the thing I hate most about people is when they lie. Like, Boston told the truth about the kind of person that he was, and everybody, including his friends, they all knew, Nick knew, and they went along with it, but it affected them, and, you know, it made them not like him for it. Like Nick said in the last episode, his friends loved him regardless of the things that he was doing. And I said the only reason they were upset with him now was because what he did messed with Mew, who was his friend. So they only really kind of started to dislike him or outwardly dislike him because it affected one of them. And with Nick, he didn't lie to Nick, but he was like in their moments, he was actually really kind of nice to Nick.
He invited him to his house. He was very sweet with him, you know, which is what made Nick fall for him in the first place. So that kind of I'm talking right now. That made Nick fall deeper and deeper, which, you know, hurt him more because Boston was still doing his shenanigans. So yeah, I don't think it was wrong, but it also wasn't right. And it was just painful for the people who got affected by it. But yeah, I'm at this moment, as much as I don't like Boston because of what he did to Nick, I'm kind of on his side right now, like, because especially with Chum's brother, he never intended for that thing to happen between the two of them. He never wanted to, and the guy was like, "Oh, come on, just, you know, once." And then now he's going to tell this lie. Is kind of awful for him. So I feel sorry for him. I know I shouldn't, but I do. And right now, where he's actually being vulnerable in front of this person. กูยังแอบดักฟังมึงกับไอ้ท็อปเลยเราส่งกันแล้วปะวะคิดถึงมึงนะเว้ย No. I'm sorry, I paused again. I didn't want to, but I kind of want him to be with Dan. Like, I don't... Like, I know him and Dan technically aren't dating, but I really don't want him and Boston to do anything right now until he clears things up with Dan. Y'all know I don't like cheating. Technically, he's not cheating, but still. I just don't think this is a healthy relationship. As much as I love to see it, I don't think it's healthy for either of them. Especially Nick. กูก็คิดถึงมึงกูก็คิดถึงมึงเลยอ่ะกูคิดถึงมึงมากๆเหมือนกันด้วยขอบคุณที่อยู่ข้างกูมาโดยตลอดขอบคุณที่มึงไม่เคยทิ้งกู I don't want to think it's sweet, but it's sweet. Something's wrong with me. I'm broken. I never wanted this. Why? Why do I want this? I never wanted this. But I want it now. Was a disaster, but now I don't care. Oy, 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 oy. นี่แกจะไม่ไปบำบัดอีกแล้วใช่ไหมแล้วที่ศาลสั่งให้แกไปบำเพ็ญประโยชน์ไปรายงานตัวเนี่ยทำหรือยังเดี๋ยวผมจัดการของผมเองพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแล้วก็ไม่ต้องไปจ้างให้ใครมาช่วยผมอีกอะไอ้แซนเนี่ยนะมันมาคืนเงินให้พ่อแล้วช่วยพ่ออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมช่วยอะไรเหรอครับพ่อช่วยทำให้ไอเลเนี่ยมันไปบำบัดเลิกเหล้าพ่อไม่อยากให้มันตายตามแม่ของมันไปอ่ะมันไม่ฟังพ่อเลยอย่างน้อยมันก็น่าจะฟังเพื่อนบ้าง
ช่วยหน่อยนะ พ่อจ้างก็ได้ พามันไปเลิกเหล้าให้ได้ Make him. Can't make him do anything. You can help him. You can steer him in the right direction, but you can't make him do พ่อ it. บังคับมันเอง แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นคนห่วงแกมากเลยนะ มันเป็นคนคอยหาข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับศูนย์บำบัดมาให้พ่อ พ่อเห็นใจมัน ดูมันเป็นคนที่สู้ชีวิต ก็เลยให้ตังค์มันไป แกอย่าไปโกรธมันเลย ไอ้คนที่มันหวังดีกับแก โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรแบบเนี้ยมันหาไม่ได้ง่ายๆนะ Yes, get rid of all the alcohol in the house, sir. I don't know why this wasn't your first thing to do. Like, bro. This is such a big house. Literally every room has a friggin' bottle, a decanter, or, you know, some sort of คนไข้เริ่มดื่มเหล้าตั้งแต่ thing เมื่อไหร่ with คะ booze in it. มัธยมครับ แต่ผมว่าผมไม่ได้ติดเหล้านะ แค่ดื่มเอาสังคมอะครับ ถ้าคิดว่าไม่ได้ติดเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจมาเข้ารับการบำบัดล่ะคะ มีคนอยากให้มาครับ หมอถามได้ไหมคะว่าใคร His boyfriend. เพื่อนครับ แสดงว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยมีความสำคัญกับคุณมากเลยนะคะ คุณถึงยอมมาเนี่ย หรือคุณไม่อยากเสียเพื่อนคนนี้ไปใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นลองค่อยๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเหตุผลที่คุณจะเลิกเหล้า อาจจะเป็นเหตุผลอะไรก็ได้นะคะอย่างบางคนเนี่ยอยากจะเลิกเหล้าเพื่อตัวเอง หรือบางคนก็อยากจะเลิกเหล้าเพื่อคนที่เรารัก ถ้าเป็นเหตุผลนี้เนี่ยลองนึกถึงว่าเขามันนั่งอยู่ตรงหน้าเรา Was that scene from the preview not really bad? Oh yeah, I told you the previews are tricky sometimes. Ooh. He's imagining him there. At least he's imagining him and not Mew. No offense, Mew. แซน กูขอโทษ มึงยกโทษให้กูได้ไหมอ่ะ กูงี่เง่าเอง แต่กูก็อยากให้มึงเข้าใจกูนะ ที่กูโกรธมึงอ่ะ เพราะกูแค้นมึงมากจริงๆ มึงจะโกรธหรือว่าจะเกลียดกู มึงทำได้เต็มที่เลยนะเว้ย กูรู้แล้วว่ามึงไม่ได้ต้องการอะไรจากกูอะบนโลกเนี้ยมันไม่มีใครรักแล้วก็หวังดีกับกูได้เท่ากับมึงแล้ว ทั้งที่กูเหี้ยใส่มึงมาตลอดอะแต่มึงก็ยังอยู่ กูอยากให้มึงเข้าใจกูนะแซน อยู่กับกู มันต้องใช้ความอดทนหน่อยอะ At least he knows. Jesus. แล้วมึงจะทนกูไม่ได้ I told you at the beginning. กูก็ไม่ว่า High maintenance is this one. กูเข้าใจไม่มีใครทนกูได้สักคนอยู่แล้วอะแต่กูอยากให้มึงรู้นะแซน
โคตรมีความสุขเลยอะตั้งแต่มีมึงเข้ามาในชีวิตกูโคตรมีความสุขเลยแซน I wish this was real and not in his head. ขอบคุณนะขอบคุณนะแซน Ooh, that's not. Oh God, homie. Ooh, Khaotung. Someone give him something. An award, a house, a car. I don't care. Give him something for this performance right now, because boy. Ooh. นี่ถามจริงนะ จะแก้แค้นเราเหรอ มิวยังลืมสิ่งที่เขาทำกับมิวไม่ได้เลยอะแม่ แต่แม่ก็ดูออกนะว่ามิวยังแคร์ท็อปอยู่ มึงรู้เรื่องแล้วใช่ป่ะเรื่องที่กูจะไปนิวยอร์กอ่ะ มึงก็เลยไม่อยากมีแฟน ไม่อยากจริงจังกับใครใช่ป่ะถ้าเป็นมึงก็ไม่แน่นะ กูคิดอยู่ว่าพอจบโปรแกรมรีแฮบแล้วว่าเราไปเที่ยวเทศกาลดนตรีสักประเทศปะ เดี๋ยวกูไปทำพาสปอร์ตรอเลย ดิว กูรู้นะเว้ยว่ามึงมีคนใหม่แล้วอะกูขอยอมเป็นคนเฮี้ยเลยแล้วกัน กูอยากรู้ว่ากูยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า Boeing is my favorite. Boeing's my favorite thing of this. Boeing is my favorite addition to the show. I swear to God. I did not think at the beginning when I was like, Boeing might not be Sans ex, y'all, because why are they gonna bring him in this late in the game? Oh my God. What? Boeing is my favorite thing about this show right now. Okay? Love Ray, love Sand, love Nick. They're my babies. Y'all know that. Okay? I'm kind of feeling sorry for Boston these days. Like, I want to give him a nice big hug. Mew and Top, I've kind of always just been meh with them. But Boeing, this late addition to this cast of hotness, okay? This surprise guest, this hotness that is Boeing, this crazy chaos world that is Boeing. I love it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 . Did I say how much I love it? Because I love it. Boeing in this episode, I was not expecting any of what happened between Mew and Top and Boeing. The person who said maybe Boeing is Mew's therapist, I was like, oh my God, if that's the case, then bruh, I'm here for it, because he's gonna drag out all of their demons and all that shit. This is a gajillion times better. He's really out here trying to get revenge on Top, y'all, because why not? Why the hell not? But isn't it funny how I kind of, like, at the beginning of the episode, in the middle of the episode, at the end of the episode, I have different people I feel sorry for, or I have different people who I now hate, or I have different people who I love. Like, I was never expecting to feel the feelings I feel for Boston. Never. I didn't want Boston and Nick to get back together. I hated Boston for what he did to Mew. Oh, that was wrong. That's something he did that was definitely 100% wrong. I was saying, oh, he didn't do anything wrong. I forgot about that. That was wrong. That was... No. That's wrong. Cheating is wrong. I didn't like that. But everything else, with Nick, I mean, he was always honest about it. So I didn't really think it was him doing anything wrong. It wasn't nice.
as I said, but I never really thought it was wrong. I kind of only really started to hate Boston when he was messing with Top and Mew. And when he actually, yeah, he threw Ray and Mew under the bus just to get in Top's bed. But other than that, I didn't do anything wrong. These things that Boston did wrong are coming back into my mind now, and I'm realizing that Boston did do quite a lot wrong. But everybody in this show is a red flag, so I'm colorblind for mostly all of them. But Chum's brother lying that Boston took advantage of him to take pictures and sleep with him. No. That's unforgivable. That is unforgivable. Those kinds those kind those kind of lies. That's it. That's the sentence I'm trying to say. That isn't okay. It's not okay. Because lies like that ruin people's lives, you know? It can not just the person you're lying about, but the people around them. That can all right, so Boston's not in a relationship or anything like that. But if he was, you know, or if he was still with Nick, or I don't know, if like his father's a politician, let's just go with that. You know, saying something like that, somebody could be like, "Oh, did you know that this politician's son forced this guy to do this thing?" And it could ruin his dad's career. This is one of the things that Boston has always been afraid of, that people would do things to him that would affect his father. And this is something that would ruin his dad's career. It will ruin Boston's life, but it will also ruin his dad's career. And it's just nasty to tell a lie like that because somebody doesn't want to have sex with you again. Like, really? I can't wait for them to find out that he's lying, because Mew has every right to still be mad at Boston. I get that. I get why Mew was being kind of bitchy. That, you know, I get it. But even Ray was kind of like even Ray kind of at first, it didn't look like as Ray believed him, and then Mew was like, "Ray, don't be so innocent. He'll sleep with anything that breathes." And then Ray was kind of like, yeah, you know, like, bruh. And you guys know I don't like Chum. She's just annoying. She's just one of those people who's annoying to me. And it's not the actress. I just want to point that out, because sometimes when you say you don't like a character, people automatically think you don't like the actor who plays them. It's not the actress. I like her. I've liked her in other things. But she annoys me in this. You know what? She annoyed me in The Jungle as well. But every other thing I've seen her in, I liked her. I digress. Anyway, in this show, she's annoying to me. But in this moment in time, as I said, this is her baby brother who has come to her and said, "This person did this horrible thing to me." Obviously, she's gonna go do what any big sister would do. So I can't even be angry at her. I can't even be like, "Chum, you're so stupid. You should know better." Da, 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 da. Because any person with common sense would listen to their loved one first. You know, always believe the victim until it's proved that they're lying. We know he's lying. But if we didn't know, if we didn't see all of this stuff, if we didn't know Boston the way we know Boston, and know that he's somebody who kind of tells the truth, I'd believe him too. Because why would you make up such a nasty lie? It doesn't make sense to... Anyway, whatever. That's his business. I can't wait for him to get his comeuppance, because I know it's coming. I am sad that Nick and Dan it doesn't seem as if they're going to go any further with their thing. But I enjoyed it while it lasted.
Um, I'm glad that Ray is going to rehab. I'm sad about the fight that they had, but we now know that's the last fight that they're gonna have. So I'm happy it's over, and it looks as though in the next episode they're at least gonna be friendly with one another. So yeah, I'm just really happy that Ray's in rehab because that's where he belongs. Even though he thinks he doesn't, it's where he belongs. For now, anyway. That was such a great episode. Oh my god. Boeing! Boeing. I did not expect Boeing to be such a dark horse. And coming in so late in the drama. Fucking hell. Boeing really said, let me make my presence known. I love it. Oh, I don't think his revenge plan is going to go very far with Mew. But the fact that he has one, that conversation of Boeing and Top in the showers, bro. Oy. Anyway, I'm done. Thank you so much for watching this reaction. I hope you enjoyed it. I hope it's not too long. I'm sorry if it is. I know I ramble on sometimes, but I get excited and I have things to say. I will see you in episode 11. I'm so excited. Bye.